aurumoppide valmistajad kiitlevad, et ainuüksi veeauru võimsus aitab puhastada ja lahti saada kõikidest pisikutest ja bakteritest. Kuid nüüd ootavad kliendid oma aurupuhastajatelt midagi enamat. Lubage teile tutvustada uut ja paremat Shark aurumoppi mudelit. Puhastage ja desinfitseerige veelgi kiiremini ja efektiivsemalt ja seda tänu kahepoolsele aurupuhastajale. Samuti aitab põrandate kohesele kuivamisele kaasa masinas pestav mikrokiud aurupuhastuskinnas. Selle külge kinnitub rohkem mustust ja see jaotab auru kiiremini. Shark aurumopi mudel pöörleb ja see aitab lihtsalt teie kodu igas nurgas manööverdada. Sõltumatu labor kinnitab, et Shark aurumop tapab rohkem kui 99% haiguseid põhjustavatest pisikutest. Uue ja parandatud Shark aurumopi mudeliga on kaasas standardne puhastusotsik. Koos kahe mikrokiust puhastusotsikuga, kolmekordne otsik ja kaks mikrokiust puhastuskinnast on mõeldud WC-pottide ja vannitoa esemete ümbruse puhastamiseks ja desinfitseerimiseks. Lisaks saate selle abil põrandatel tolmu võtta, neid puhastada, poleerida ja desinfitseerida. Samuti on kaasas vaibapuhastusalus, mille abil vaipu auruabil puhastada ja ebameeldivat lõhna eemaldada. Te saate ka suure mahuti, mis mahutab kuni 450 ml vedelikku ja mille abil saate terve kodu puhtaks. 6 meetri pikkune juhe aitab lihtsalt igasse tuppa pääseda. Ja kuna meie eesmärgiks on muuta koristamine lihtsamaks, siis saate endale mitmeotstarbelise Shark aurumopi puhastuskindaga mudeli ja kõik sellega kaasneva vaid 129,90 eest. Shark aurumopi puhastuskindaga mudel puhastab ja desinfitseerib kõiki põrandaid paremini, kiiremini ja lihtsamalt kui ükskõik milline teine aurumop. Makstes vaid 129,90, saate eemaldada tolmu, puhastada põrandaid ja neid samaaegselt desinfitseerida ja kogu selle töö teeb ära vaid üks vahend. Shark aurumopi uus mudel. Saate selle endale vaid 129,90 eest. Tellige kohe!